Афтӕ кӕй исут, ай тыххӕй уын стыр бузныг. Мӕнӕ дам Джобиты бинонтӕн сӕ мастӕй мӕ сӕ рыстӕй политика сарӕзтам. Ай политика у мӕнӕ Ирыссӕрзурӕми. Мӕ уӕдӕ йыл кӕй сдзырдтам, ӕви политика хонынц. Мӕ йыл куыннӕ сдзырдтаиккам? Мӕ йыл иуылдӕр мӕнӕ ам чидӕриддӕр уыдон куыннӕ сдзырдтаиккой. Уӕд ацы хъӕбулӕн уӕртӕ бинонтӕ фӕкодтаиккой. Йӕхиуӕттӕм йӕ сыхӕгтӕ фӕхъынцъым кодтаиккой. Мӕ талсы дӕр батадаид, мӕ та ферох уыдаид. Мӕ та иннӕ фыдбылызмӕ, мӕ иннӕ мардмӕ сырдаиккам афтӕ. Мӕ ӕз иу дӕр не мбарын, просто, ну иу дӕр не мбарын. Мӕн ам ОМОН-ы лӕппутӕ лӕууынц уӕртӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Госохрана лӕууы, горӕтӕйджы бирӕ лӕппутӕ и. Абарунон ӕм уыдис, КГБ нӕм ис. Ашы зӕххыл нӕ туг уымӕн кодтам мӕнӕм, абон ахӕм цыдӕртӕ сӕуы. Хы. Ашы зӕхх уымӕн хъахъхъӕдтам мӕнӕ абон адӕймаджы бартӕ дын мауал уа, депутаты барты кой нал кӕнӕм. Адӕймаджы бартӕ дын ма уа. Алкӕмӕ дӕр курӕг дӕн, алкӕмӕ дӕр хатын, ОМОН-ӕй дӕр, госохранӕй дӕр. Хӕумӕ хӕссыдыстӕм, ам мӕнӕ абон афтӕ хынджылӕг кӕной. Хы. Хӕуи тыххӕй дӕ баум нӕ тугӕн мӕн кодта. Мӕ чидӕр кӕсӕй цӕуы мӕ фосау роскар-боскар кӕны адӕмы амӕ. О, мӕн абон ӕрбастӕм ӕмӕ мӕнӕ нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй тӕхсынч мӕ мӕхӕдӕг стыхстӕн мӕ дам, мӕн афтӕ хъуыстам, уфтӕ кодтам. Ӕз иу дӕр не мбарын. Гыццыл лӕппуйӕ органтӕм кусынмӕ бастдӕн. Органтӕм. Мӕ джиус низамечоны никуы райстой. Мӕ абон мӕнмӕ дӕр убийствтӕ рвитой, дӕхӕдӕг охсинаг дофтӕмӕй. Убийствтӕ та мӕнмӕ Сӕй тыххӕй, сӕй тыххӕй. А мӕнӕ беде лӕууыди площады, мӕ дам тройное убийство. Ардӕм ма райхъусут, ӕви чи журын байдайы, уымӕн мӕ фӕнды иу хатт ын ӕй зӕгъон, мӕ алчидӕр фехъуса, цӕмӕй адӕм сымах дӕр зонат, куыд у мӕ шы, уый. 16 азы политикӕйы куы бахызтӕн, 16 азы, 2016 азы, уӕд ацы хъуыддагӕн йӕ кой никуы уыдис. 17 азы кандидатӕй срегистраци кодтон президент, йӕ кой никуы уыдис. 11 азы мӕнӕ парламенты выбортӕ куы уыди, гъе уӕд райдыдтой ӕртхъирӕн кӕнын мӕн ацы хъуыддагӕй. Хӕумӕн зӕгъут сабыр лӕу ӕфсымӕр ӕрчохджыстӕм. Хӕумӕн зӕгъут сабыр лӕуӕт ӕрчохджыстӕм, сбадын кӕнджыстӕм. Хӕуиты куыннӕ рацыди, уӕд стӕй райдыдтой. Алчидӕр ӕй зоны, партийы гӕххӕттӕ суды скуысси кодтой. Мӕ комкоммӕ фарста уыди афтӕ, мӕнӕ уын партийах кӕнӕм, мӕ фыдӕбӕттӕ дӕр зӕгъӕлы фесты, Гаглойты Аланджы ахизӕд. Мӕ мӕн ами алчидӕр зоны, мӕнӕ, мӕнӕ мӕ фарсмӕ сты. Ӕрмӕстдӕр ӕви тыххӕй, цӕмӕй хӕвсы лӕппуты фыдӕбон, мӕ партия ма фесӕфа, ӕви тыххӕй ацыдтӕн хӕвсы къахсӕфы. Мӕ та абон фӕстӕмӕ хӕви систы, фӕлӕ абон гӕрарф бахызтысты. Кӕд бинонты йог бавнӕлдтат мӕ кӕд хӕдзӕрттӕм ӕвналут, уӕд ӕй ӕз нӕ зонын, йӕ кӕрон уӕ кӕдӕм ӕркӕнджен ис, фӕлӕ алкӕйдӕр закъоны раз кӕй бахъӕуджен жуапп кӕнын, алкӕйдӕр. Ӕви уын ӕз ныхас дӕттын, мӕ фенджыстӕм уӕдӕ, кӕд афтӕ уӕхӕдӕг закъонӕй хизут, уӕд ӕй фенджыстӕм. Я хочу сказать, что мы, как и прежде, будем акцентировать на всех беззакониях, будем вам противостоять, как бы вы нас ни давили. И хочу сказать, что сегодняшний обыск в офисе и дома у Гаглоева Алана – это беззаконие, это ваша слабость, которую вы показываете перед нами. Вы доказали то, что вы не в состоянии бороться законным образом, вы не в состоянии руководить страной. У нас большое недоверие к власти, большое недоверие к правоохранительным органам, к судебным органам, к системе, которая у нас сегодня есть. Что показывает государственная система? Что она не в состоянии строить государственность, что она не в состоянии отстаивать и защищать права своего населения, что она не может улучшить населению жизнь. Она занята своими делами, своими материальными благами, своими интересами. Шалым джагоe воe. Кашуди непосредственный руководитель. Меди шалым ноние воe. Кашуди непосредственно курировать коттама, непосредственно уже лакхортимама. Фыдгӕнджытимӕ уыди, уалынмӕ раст следствие насӕуджынц. Мах дӕр ӕрмӕст президентмӕ удхӕй хатыдыстӕм. Ӕртӕ, нӕхъӕн парламент рабадтис, 27 лӕгӕн ныффыстой, 27 депутаты 34-йӕ. Аж мӕ хомбарын чужие депутаттӕ дӕр, что именно Джагаевы ныффыстой. Нӕ нӕм байхъуыста президент. Нӕдӕр адӕммӕ хъусы, нӕдӕр депутаттӕ хъусы. Уӕдӕ ма кӕмӕ хъусы? Мӕн Алан куыд загъта, афтӕ, уӕдӕ ма ӕрмӕст Джагаев у хицау. Уӕдӕ махмӕ Джагаеветтӕмӕ грамотный адӕм нӕй. Лӕппутӕ, сымахмӕ дзурынц дӕр, прокуратурӕйы кусджытӕ, милицӕйы кусджытӕ. Неужели махмӕ иу грамотный адӕймаг дӕр нӕй? Кӕд мӕ Джагаевы ивӕм адӕмы, нӕхъӕн адӕмы дӕр, дӕ депутаты дӕр, рмӕ иуырди Джагаевмӕ иннӕрдгӕ та адӕм. Афтӕ нӕй гӕнӕн. Афтӕ нӕ фенджыстӕм мах разинаг, афтӕ не ссардзыстӕм мах фыдгӕнджыты. Афтӕ нӕ уыди аххосджынтӕ. Мӕ удхӕрхӕттӕн ӕз тӕккӕ президентмӕ, ракӕс дӕ адӕммӕ, ракӕс дӕ депутаттӕм. Мӕ цӕ фехъус, наконец-то фехъус. Бахъахъхъӕдтам Ирыстоны. Ирыстон мах сарӕзтам иумӕ сымахимӕ. Дӕ хъӕбулы фоджы бон куы агурой, ӕхсӕз боны, я извиняюсь, с 23 по 28 изӕрмӕ. Мӕ куыннӕ зонӕм, мӕ дӕ бон куыннӕ у ссарын. Уыдон та нӕ зонын, кӕмӕй дардтой мӕ цӕ кӕм мардтой, мӕ цӕ кӕм надтой. Абон мӕ сывӕллоны сомтӕн дӕр дӕрдмӕ бассӕуджысты, ӕндӕр хъӕбуло кӕнджысты. Уыцы мӕгуыр сывӕллоны сӕмӕ мардтой. Кӕд аххосджын уыдысты, уӕд ӕй бакодтаиккой мӕ цӕ сбадын кодтой, фӕлӕ ницы фактытӕ нӕ уыди. Мӕ дамӕй зӕгъут, зӕгъут, чи зӕгъой, мӕ ныма кӕрон дӕр нӕй. Афтӕ нӕ что уже алчидӕр фӕсид нӕй. Ныма дарддӕр Дженисмӕ фыддӕр адӕм нӕ зонынц, никуыдӕм политикӕйы абсолютно. Фӕлӕ куыд мад, афтӕ мӕ мӕ хъуамӕ бамбарат, уый тыххӕй мӕ нӕдӕр нӕ дӕ мӕ уазынч. Нӕдӕр мӕ бон нӕу акӕнын мӕ сывӕллоны. Уый тыххӕй мӕ сарӕзтой фигурант. Иу гӕххӕтт дӕр нӕ уыдис, ӕмӕ цӕ ӕрцахстаиккой. Просто цӕ систой мӕ цӕ адавтой. Хъуыддаг уый мидӕг ис, мӕ абон мах хӕдзӕрттӕм ӕрбацыди ахӕм хъуыддаг. Неизвестно, что сом та смог сывӕллӕттӕн куыдыджы мохстӕм иулӕры Ирыстоны хъӕбултӕ иумӕ куыннӕ ӕрбалӕууӕм ӕмӕ куыдыджы стӕм дарддӕр. Тагъузӕн мӕгуыр рӕстӕг ма никуы нӕ уыдис Ирыстоны. Бакӕсут-ма! Фӕндаг ӕхгӕд, продукттӕ нӕй, медикаменттӕ нӕй. Ӕхсӕв вроде ис, медикаменттӕ нӕй. Цӕмӕннӕ? Цыма их дзурын афтӕ. Хицауад уый тыххӕй сӕвзӕрын байдайынц президент ӕмӕ хицауад дӕр, цӕмӕй йӕ адӕмӕн куса, цӕмӕй йӕ адӕмы тыххӕй уа. Мӕ махӕн вӕймадӕй наоборот. Уыцы хицауадмӕ бырсын байдайынц, мӕ байвӕрзын байдайынц, уӕд дурге нал ком байдайынц, мӕ адӕмтӕ ферох кӕнын байдайынц. Мӕ сӕм адӕм дӕр нал хан байдайынц. Ӕз уӕдта мӕхӕдӕг парламент дӕн. Ме уынӕн байдайын, ме ӕцӕгӕн бирӕ тасиран нӕ, мӕ бынӕ лӕм байдайын зӕронд адӕм, мӕ цӕвӕлӕн мӕ хуызгӕ нал кӕнын байдайынц. Мӕ уыдонмӕ куыд дзырдтой, кӕдфӕнды дӕр фӕндаг гом у. Ничи джы нӕ разы политикӕ мах хӕм. Политикӕ уже сарӕзтой, хицауад куы амардта лӕппуйы, сӕхи къухӕй уӕд. Нӕ нымӕц у, мӕнӕ кӕй фӕнды ивӕндзинӕдтӕ ӕмӕ кӕй фӕнды рӕстдзинад, кӕй фӕнды хорзӕх, мӕнӕ цӕмӕй сабырӕй цӕрӕм Ирыстоны, стӕм цъус. Ӕз уынын ам тынг бирӕ адӕмы, бӕлӕсты бын дӕр сты, мӕнӕ уӕлейӕ исынц, мӕнӕ стӕй нахуыр аппараттӕй. Мӕ курӕг дӕн, цӕмӕй нӕхи раргом кӕнӕм, мӕнӕ феной мӕ, дыууӕ лӕг не стӕм, ӕртӕ лӕг не стӕм. Мӕ курӕг дӕн, кӕд уын зын нӕ уӕд уӕхи фенын кӕнут, афтӕ гыццыл рахизӕн, цӕмӕн.